Moin tosamen. Ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS 17 op de Porta Westfalica. Ja, geiht de noch op? Ja, hier is so. So, dat warrt. Ik bün mit de Röven dör. 97 % is de jüst noch opkamen. Oh, de klappt ja na ünnern hen, nich na boven. GPS köönt wi maken. So, un nu jaag ik mal mit na vörn. De Hänger, de laad ik vull. De bring ik nämlich mörgen na de Zuckerfabrik hen. So, Fieravend. Oh Gott, dat mutt ik noch even ännern, sünst fohr ik hier tweespörig op de Straat. Dat wüllt wi ja nich. He sall ja nu, ups. Nu mutt ik dat ännern. So. Ach, ik mutt nu achtern hen, nu funktioneert dat nich. So, F. Nee, nee. Stopp, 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 stopp. Nee, hool an. Ah. S will dat, ne? 30 Meter. Un hier mutt ik op null, genau. Ja. So warrt. Kummst du? Ja, ik kumm. So, noch even dat Veeh foern un denn hebbt wi 't. Denn is Feierabend. Un den Radlader mutt ik noch röver. So. Wie laat ik den hier stahn? So, di bruuk ik ja 'ne Wiel nich weer. Du kummst eerstmal in't Water. Klapp is noch open. Oh. Aver gefährlich, wenn dat Ding open is, lopen dor immer Müse in. Na, wo wiet mutt ik? Ah, egentlich weer dat ganze Wark ja noch schier. Dat hett de ganze Vörmiddag ja regent. De steiht scheef in, ah, nee, egal. So. Dat lett ja bold as nee. Wunnerbor. Worüm fohrt de egentlich immer bet na achtern hen? Dat reicht doch egentlich, wenn de, ach, wenn de bet hier Enn von de Vullernte fohren deit. So. Ah nee, Klapp mutt ok noch, villicht kumm ik hier noch hen. Ik mutt sofort noch op. De stell ik mal tegen hier. Is zwar nich ünner Dack denn, aver, ah nee, stell ik doch ünner Dack. De Seimaschien heff ik ja ümsett. Ah! So, de stell ik dorbi. Denn hebbt wi dat binanner ünner Dack. Oder dat mit de Affohrer so goot klappt. Nich mal de Kruutsleger oder so an. Nee, dat is blööd. Dat steiht mi to wiet vör. Harr ik de doch beter hier an de Siet stahn. So. Tanken. Un denn geiht an Fohren. So. Holt. Woveel Sprit hebbt denn noch? Oh, noch satt. 92 %. Ja, ik bün noch an Överleggen, of ik mi noch Schape weer haal. Aver de Stall dor, de gefallt mi irgendwie nich. Ik weet nich, ik mutt mal överleggen. Fertig, fertig. Oh, de Döör dicht maken. Hier mutt ik ja vondaag nich mehr in. Hier, dat is de tweede Hänger, de ik mi jetzt köfft hebb. Dor. Na, wo dicht? Hallo. Ik mutt mal even, wacht mal. Walking Speed op een, wa? Denn geiht dat wat eenfacher. Oh, de kummt doch even för de Melkwagen. Wiel mit den lütten IRC ganz na de Molkeree henfohren, dat duert to lang. So. So, vulltanken. Hier, wenn ji mal kieken wüllt mit Keih, woveel ik hebb jetzt al. Woveel sünd dat? Dor. 86 sünd dat. Denn kann ik jetzt al, ik krieg jetzt al alle 3,5 Stünnen krieg ik en Kalf. Köönt wi ok vör den ofsekern, wenn wi mal hier sünd. Oh, he is vull. So. De bring ik immer morgens un avends retour, dat kummt meist mit hen. Ja, dat hebb ik hier vanmorgens hackt, hebb dat meiht un oppresst in Regen. Hebb Grasballen von maakt. Ach ja, un ik hebb faststellt, dat man bi de Molkeree, dor kann man ok Röven ofladen. Dat is so 'ne Oflaadstell, dor kann man allens ofladen. Aver Bi Röven heff ik 'ne annere Idee. Dorför koop ik mi, de do ik paletteren un denn installeer ik mi an Haven oder irgendwo so 'ne Verkoopstelle. Un dor gifft nämlich en beten mehr för. Denn kann ik de mit dissen Palettierer dor verpacken un denn kummt de. Is zwar beten mehr to doon, aver bringt mehr Geld. Oh ja, hier mutt nich in Panik utbreken. Ik heff den Verkehr ofschaltet. Irgendwo hier achtern, dor is de Steed, dat wuss ik gor nich. Dor is en Trigger dor achtern, seh ik. Un dor kann man Röven ofladen, also de kopen hier woll allens hier. So. Dat, wat ik hier an Melkgeld krieg, dat geiht meist nachts flöten för Arbeit un so wieder un so wieder. Heff ik vandaag en beten mehr Geld utgeven. Vandaag kummt noch 100.000 nich hen. Lange nich. So, dat een du. Aver wat sall, jeden Pennig, ne? Dat gifft veel Muckschiete. Oh, wo heet dat noch? Ja, ik tüdel mal weer na'n Hoff. Un wenn ji weten wüllt, wo dat wiedergeiht, denn kiekt jo doch eenfach den nächsten Deel an. Bit denn, ik wünsch jo wat. Winke.